zomwe zadziwika dzulo kuchokera ku ndende ndi zinthu zomvetsa chisoni, zinthu zokhudza ngatizo. Tikukambatu za ndende ya ku Blantyre prison yomwenso I think ikwenera ikhale ija imatchedwa kuti no Chichiri prison. Kumeneko kotera kunena kuti mabudget osatapangidwa makamaka mu chaka cha 2024-2025 akuti tikuteko nde kuti boma kukhala pansi basi ndikupeka ndalama zonena kuti akuti prisoner wina aliyense, mkaidi wina aliyense pa tsiku amadya ndalama zokwana 350 kwacha. 350 kwacha yomweyi ndithu. Kutanthauza zonena kuti chakudya chake amagwiritsa ntchito 350 kwacha kukagula chakudya choti adye mkaidi tsiku limodzi. Zoona zimenezo? Nderi kuyamba mu chaka cha 2024 kafika 2025 budget imene for the whole year. Zoona zimenezozo? Anapanga budget imeneyi ndi boma lake litino. I think likuyenera likhale boma lija lapita lazakwera fa 2024-2025. Tifotokoze bwinobwino kuti no nkhani titsatire bwinobwino zaululika kuti no zimenezizi. Chabwino. Dzulotu bungwe lina lotchedwa Center for Human Rights, Education, Advice and Assistance linakonza mwambo okumbukira akutitu maufulu a wanthu. Ndipo mwambo umenewu analingalira zonena kuti mwanjira ina yake ukhudzetu chaku prison uku kumanena kuti no koda akaidi aja kundendeko ndi zoti maufulu awo kumalemekezedwako kumeneko kapena akumangopangidwanso treat ngati kunena kuti mwina mwake si wanthu. Ndipo pamene tikumabwera ndonde kuti Deputy Commission of Prison wachiwiri kwa mkulu oyang'anira ndende mdziko lino la Malawi yemwe dzina lake ndi Owen Maharawipha Levi yemwenso nde kuti ndi amene amayang'anirano ndende ija yachichiri mu mzinda wa Blantyre. Ndera atabwera mkulu ameneyiru iye anangokamba zoti poti tayamba kukamba nkhani za maufulu akaidi mu ndende, ineyo nde ndikamba kwambiri zokhudzana ndi ndende yachichiri chifukwa chonena kuti ndi imenetu ndikuyiyang'anira, ndi imene ndikuziwa kunoti kodi nozi kuyenda motani nanga akaidi akumeneko kakumana ndi zotani. Ndanayamba kufotokoza kunoti mu ndende yachichiri kutakotu muli akaidi okwana 2,674. Okay, 2,674. Tsopano akaidi amene wawa tikayang'ana budget yomweno tidapatsidwa makamaka mu chaka cha 2024 kafika 2025 ndekuti chaka chake chimenechi chikuthajet. Chaka chimenechi budget yomwe tinapatsidwa ndalama kunena zona it was not fair. Akaidi awawa sanapangidwe treat bwino, anapangidwa treat ngati kuti si anthu. Chifukwa chonena kuti budget yo ndoti boma linatipatsa ndalama ndithu zomakwana akuti ka 924 million mwayiona ngati ndalama ya budget. Tsopano atayitenga ndalama ija ndikuyipanga divide ndekuti kaya ndi akaidi kumene koko zimapezeko zonena kuti no mkaidi wina aliyense pa tsiku ndekuti no amayenera awonongepo ndalama yokwana 350 kwacha ngati ndalama imene imayenera kuti noru chaka chonse chithe pamene popo. Mkaidi wina aliyense kuti chaka chonse chithe ndalama imene ikwanirane, mkaidi wina aliyense amayenera ndekuti no awononge ndalama imeneyo, adye ndalama imeneyo kwana 350 kwacha. Nanoti ndi 350 kwacha taonani tingapangepo chani ndi mmene zinthu zililimu. Olokuti tukagule even bread amene zosatheka. Nde akaidi wandoti mmene akhalira zoti zosakhala bwino kuti let's hope kuti mwina mwake boma likamamenyanso mabudget okhuzana ndi kundendeku next year yomwe ndekuti I think in 2025-2026 season imene mwina mwake akaidi wangathe kuwerengeredwa fa 350 kwacha. Nchifukwa yake no kupita malo adza mukapeza kuti kuli timu ina yake ndithu yoti ikunyenchera kumene kuchaku zosayenda the whole day magayi tsiku lonse la mtundu 350 kwacha. Ayi sizinayendepo apa. Funso ndionena kuti kodi amene anapanga allocate ndalama zimenezi ndi ndani? Boma lake ndi litino. Fatika kamba chonchera ziti
ndi boma la DPP kapena ndi boma la MCP lija ndarino apa tipangeno work with the time frame nthawi yomwe atipasa yeti nthawi yoti ikuonesa kunena kuti 2024-2025 season imeneyoyo amene amalamulira 2024-2025 anali ndani ndi ndani amene amalamulira muno zoti no ndi ulamuliro wa Chakwera umene uwu budget anapezeka zoti anthu amene wana amapasidwa ndi kuti chani amapasidwa ndi kuti no 350 kwacha pa tsiku mbali ina inde kuti anali busy kutengano ma 50 peni kumagawira anthu kumakaruta muzimalole mwaona. That's not fair, my guy. Okay, chabwino ena zinota ndakaidi amene alalangike kumeneka ya tingathe kumalingalira yonse kuti no potino ndakaidi nde basa apita kundenda kuyenera alangike kundende kukalangika komanso timayenera kumalingalira zonena kuti I think kundende kuchako maonena kuti kundende samafuna zigwisidwa ntchito kwambiri kufacha zomwe maganizo tikalanga kaidi akuti akhale achamachita kuti no correction center kama correction center kaya rehabilitation center malo amene timakasinthira kwa akaidi aja maonena kuti no akhaleno anthu oyipa kachilango kaja kakathandizire kusinkhasinkha kuti mwina mwake asinthe so tuzo zoti no anthuwa analakwisa koma tikufuna atasintha kuti pamene akubweriranso ku society kudza akachite bwino. Unfortunately akamabweriranso amasanduka zimbalangondo osati masewera komano that's the spirit nde kumene kuchako kwalanga kwake sizoti nde kuti mpaka natizira kwapanga staff mpaka nazinyenchera yonse 350 kwacho ndi ndalama yonena kuti tinganene kuti no pa nyumba makomo mene timachokiramo mwana wina alisi kapena munthu wina alisi pakhomo amadyapo 350 wazingatheke zimenezo zosatheka. And then these guys alibe option ina iliyonse fasanga apita kuti tikagwire maganyu rokha chani mwayona zosatheka. Mwina boma ilili taesera nkoneti mupange zoti zosiyana napo ndanzano aja otherwise apapa nde panalibe umunthu panalibe ethics umafunika be kumayang'ana kuti anthu watu ndi anthu ndithu ngakhale ali kundendeko ndi anthu anapalamula inde anaphwanya malamulo koma ndi anthu ndeti umunthu wonso kuyenera uzikhalapo osati mpaka na kumawalanga chonchi. Kuchoka pamene popo tikambe kono nkhani zokhudzana ndekuti ndi initiative ya kundendeko pamene boma lalephera kupatsani ndalama chonchi. I think inunso munayenera muziyang'ana kuti palibe njira zina zake zomwe mungathe kumazisakirako zakudya zinokha ngati ndende kuti kapena kulibe malo ena akuti ndaboma kuti mungathe kupita ndakaidi aja ndikumakalima kumeneko mukagwira ndime nde kuti mwayigwira nonse pakamodzi ndikuyipanirira kuyimaliza within kani masiku awiri mukadzala chanchani mwasamala chimanga chijaka kolola ndoti muli ndi chakudya chimanga muli nacho ndalama zezi zibwerazo muzinguyang'ana za ndiwo chani ndekuti anthu aja zitha kumadya osati kumadya no zichawati sima yake imakhala ndekuti no phalaphala yosauma chifukwa choti ufa wake ndi ochepa komanso mangudyaso kamodzinso amalandiriranso mmachana mutamalima even ndi mmene population ilili pamenepopo anthu 2000 chakuti mukalime minda mutamalima even minda inayo mukhoza umakhala ndi chimanga choti mungamagulise kumazipanga support nokha otherwise ndekuti no anthu andale awawa musayembekezere zonora zakhala paso ndikumakulingalirani kwambiri nwakuyikani pa mtima. Inu anthu amene magwira ntchito ku prison pamene munasankha nkuvomera zoti mwagwira ntchito prison muli ndi chinthu chofuna ndithu kuna kuti muthandize osangoti kuthandiza dziko lino komanso kuthandiza anthu amene ali kumene kuchako ndi ngati muli kufuna kuwathandiza anthu amene aza bwanzo osabweresako ma initiative ngati amene wawa tayamvula ngati inoyi ngati sili kuli kuti maminda kulibe omwe ndi aboma zomwenso ndikukayika kuyenera kukhala maminda aboma ngati kulibe maminda aboma pangani zoti mukapangire ndi maminda ngati Chichiri prison yo ilibe space yonoti mungalime koma ndikukhulupirira zonena kuti ku blanta yako kuyenera kukhala malo ena yake omwe ndi aboma omwe ndi kulima minda basi ndikukhulupirira yonjo siku sizingalephere ngati kulibe kapangeni lendi mukhoza ngopempha kandalama kuboma kufuna upanga zakuti ndikukhulupirira boma mwina akhoza kuthandiza mukapangire ndi maminda muzikalima kumene koko kusiyana ndi maprison aja mango asiya zingokhala ngati muja apanga chani atuluke ndekuti no akapitidwa kukamphepo kunja kuja kulima yonchija kapitidwa kukamphepo kena kosiyana alime nthawi kakolola sonje chonse kaya mafertilizer chakathira kakolola chimanga ndekuti muli ndi chimanga kumene kuchako muli ndi chakudya
excess ndekuti mukugulisa simuzakhala panso ndikumadandaulaso ncho, otherwise osamangodandaulaso kuchokera ku prison kopano nkofunika kuti muzikhala ndi good sense of initiative pamene mukuyang'anira ndendezo kuti no zisamafike point imene. Muli maganizo pa nkhani imene? Ngati muli nawo hayikeni mu comment section, koma kwayika mulemezanso maganizo anzathu akuti